dia minis. Kel vídeo li oji é un amiga ki pidi-m pa N faze-l el. El fla-m ma el é sta la Kabu Verdi. Mi ranja ku un imigranti, mi fika prenha, ma es dia ligou ma dja ten fidju, mi tilifona mos pa el fla mos ma mos koba-l so fedi ma fla-l nunka mas pa e ka tilifona-l, pa e ka straga-l se vida na Fransa pamodi el ten se mudjer. Agora e manda-m pa N faze un vídiu ki ta fala di kes tipu di imigranti li ki ta Kau Verdi ta poi mudjer prenha ta la. N ka fla-l ma N ka ta faze. N fla-l ma N ta faze sin, ma mi N ta faze di nha manera. I mi oji N disidi na faze, ma N ka sa ta faze pa imigranti nau. N sa ta faze pa bo ô pa nhos ki sta la Kabu Verdi. Ora ki nhos ta ranja ku imigranti, nhos ten ki ta poi na nhos kabesa ma el é imigranti. Ma Kabu Verdi me sa ta ba féria. Féria é pa un mês ô dos mês, é ka sa ta bai pa fika la. Ah. I dja nhos sabe ma 90 pur sentu di imigranti ki ta féria, mes tene ses mudjer na stranjeru. Mes sa ta bai pa es ba kurti. Si nhos kre kurti ku imigranti, nhos kurti, ma sen sai ku stória di prenhamentu. Ah. Minis, na Kabu Verdi gosi si algen prenha pamodi e kre. Ramedi ku kamizinha é di grasa, tudu pagu. Pur enkuantu ki nu anda stranjeru, nu ten ki ba kunpra. Anho nhos ka ten diskulpa pa nhos da. Algen ka ta fronta algen. E leba féria, e ka ba buska mininu. Ha? Si bu kre buska mininu, kria bu mininu. Nha mai ta fla ken ki da se pedi treme se kadera. Ka bu kansa ningen kabesa. I dipos, konsedju N ta da-u sin, pamodi konsedju ta dadu. Ha? Obi li, próxima vez ki bu obi ma Txeru Maleta sa Kabu Verdi, ami na fla Txeru Maleta pamodi nhos panha imigranti dja nhos poi nomi Txeru Maleta. Ora ki bu obi ma Txeru Maleta sa Kabu Verdi, ba la farmásia, bu kunpra un kaxa tanpon. Bon, minis, tanpon dja nhos sabe kuzê, gosi ti omi dja sai kuzê, N ka sa splika. Kunpra un kaxa tanpon. Tudu bes ku ta sai na rua, bu txuki dor la fundu di nariz, ma é dentu braku la fundu ki nun ar ka ta entra, rispira so pa boka. Pamodi nha sabi ma txeru sabi é ntentadu, po ka kai na ntentason. Keli ki é konsedju ki N ta dau. Agora obi si bu kre. Ken ki ka obi ta odja. Bon, kel-li é pa más un tanbê. Má kel-li é ómi. El manda-m pa N faze un vídiu, má N sa ten faze-l tudu djuntadu pamodi N ka ten ténpu pa faze monti vídiu. El fla-m ma el ba buska mudjer la Kabu Verdi ma el traze. Ma el paga vistu 5000 euru, pasaji ku dinheru na mô, ma faze-u tudu 7000 euru. Ma el ben ku el, ma mudjer dja txiga i el ranja ómi na Facebook i el larga-l. Ma góra pa N faze un vídiu pa kes tipu mudjer li. Ah Vídeo N sa ta faze Mas é pa bo É ka pa kes tipo mudjer li nau Pois es ka ten nada a ver ku isu Bu ba buska-l é ben Ki ba buska é bo Ah Inda bu ta fla-m Ma bu ba buska pamodi ma mudjer di Fransa ka tene juiz Ki ka ten juiz é bo Pamodi ku tudu mudjer ki sta na Fransa Po ba kunpra mudjer la Kau Verdi po traze Ah Pamó kel é kunpra 7000 euru so ki bo go é bo bo é mau rabidanti pamodi inves du ben bendi mas karu po ganha ou po da fiadu nen se pagadu di pou ta pagadu pa bu ben go po ben da di grasa tudu pagu Na ki ka ten juiz go é bo. Ago xa N da un konsedju pa N poi juiz. Próxima vez ku ta buska, ko ben ku un nau, ben ku dos o tres. Pamodi so munti koitadus li ki sta moradu sen mudjer, sa ta mesti mudjer. Komu bo bu ta buska bu ten pusibilidadi, traze-s. É na kaminhu tanbe. Si bu tene spasu di traze más un, traze-m nha prima, N ta da-u se kontaktu. Si es ben ki es larga-u, ka ten prubléma. Ka bu dizisti, torna bai bu ba buska otu. Na, divagar na mundu.